Amatyala bekumkhuseli woluntu uAdvocate Busisiwe Mkhwebane alandela isigwebo sango-2019 senkundla yomgaqo-siseko. Inkundla yafumanisa ukuba uAdvocate Mkhwebane waya akanyaniseka ephantsi kwesifungo amatyala liqela ngethuba eqhuba uphando ngebholo lakwa-Absa. Ukanti igunya abantu lezotshutshiso likholelwa kwelokuba linobungqina obuphathekayo kweli tyala. The defense only got the docket today, that is the A part of the docket, but also what they need to do is to go through the docket, but also they indicated that they want to make representations in terms of the charges that have been laid against the public protector, which is lying under oath, and therefore they want to go to the National Public Prosecutions to make representations in terms of those charges. So if that fails, or depending on how that goes, we'll then have to come back on the 25th of March to then proceed. Ukanti eli tyala lihlehliselwe umhla wamashum'amabini ngoMatshi, nanjengoko amagqwetha omkhuseli woluntu ecele ithuba lokuphonononga uxwebhu lweli tyala.